Bye bye, Venice. Mesdames et messieurs, une fois atteint notre altitude de croisière, le commandant de bord fermera la consigne de ceinture, mais nous encourageons à garder votre ceinture attachée jusqu'à 4. Si vous ouvrez un coffre supérieur, soyez prudent car il se peut que certaines choses aient changé de place au décollage. Et n'oubliez pas qu'il est strictement interdit de fumer à bord, de même que d'utiliser des cigarettes électroniques et des simulateurs de cigarettes. Il y a des détecteurs de fumée dans l'avion pour votre sécurité. Si vous avez apporté de l'alcool à bord, qu'il s'agisse ou non des bouteilles achetées à la boutique en face, n'oubliez pas que conformément au règlement de Transport Canada, il est strictement interdit de consommer des boissons alcoolisées à bord. Pour assurer le confort et la sécurité de tous les passagers, nous vous prions de les garder pour une autre occasion. Et nous sommes heureux de vous permettre de profiter gratuitement des films, des émissions de télé et d'autres divertissements diffusés en continu directement sur votre tablette, votre téléphone intelligent ou votre ordinateur portatif pendant votre vol grâce à notre système de divertissement à bord les lecteurs. Dans la pochette devant vous, vous trouvez une carte de connexion pratique. Et à bord du vol aujourd'hui, nous allons vous offrir un repas chaud suivi d'une barre que vous pouvez acheter de la bière, des spiritueux et du vin au moyen de votre carte souhaitée. Un service de bar et une collation à mi-vol. Et 2 heures avant l'atterrissage, nous allons vous offrir une collation légère avant d'atterrir à Montréal. Et à bord de cet appareil, nous avons 2 toilettes à l'arrière, 3 toilettes au milieu et une toilette à l'avant qui est réservée exclusivement pour les passagers assis en première économie. Et nous vous demandons si vous allez prendre une pièce aujourd'hui de garder votre ceinture attachée en tout temps et visible aux agents de bord. And ladies and gentlemen, once we reach our cruising altitude, the captain will switch off the seatbelt sign, but we do encourage you to keep your seatbelt on just in case. If you're going to open up overhead bins, be careful as the heating may have shifted on takeoff. And don't forget, smoking is not allowed on board. This includes electronic and simulated cigarettes. The all smoke detected on board for your safety. And if you have alcohol on board, whether it's your own or purchased duty free, please remember that as per Transport Canada regulation,